Bisi burungno bisi ketani yagulo sungno ruwai rina bagai phayo ama saraswati mwtai srwngnai rokni bini hamadi riwai klangobo joto rwngni simi chengai gobangma tangnok rogobo mwtai no tongthokmani hamjakmani bisingtwi te khajamani bisingtwi no palaijakgwi tongo srwngnai rok borokni yakbai no sakbai thang ama saraswati ni bagai mwtai nok rogo swnamo te prasad rokbo swnamo rwngnok ni srwngnai jok rok rigonai risate sari rok kanai borokni rwnggo thangai mwtai rok layo ama saraswati phaike bijabo bini ruwai rok klangai thangna bagai srwngnai rok bijabo ama saraswati mangthongni tolabo toni riwo bisi burumno o raidani bisingtino saraswati mwtai palaijago hasteo o sani hor swkangni simino jugale mung rok khwlaijagwi tongo lukurok sangrok salo o mohai mangpili kasai phaikya koktoma thungnai rokni arwo abli vidyasagar girl school ni bisingtino tongthokmani bisingtwi srwngnai rok te phurungnai rok saraswati mwtai rilaikha Phongni simino rwngno rogo anjali naharmani samung khwlaijagwi tongo tei aboni yagulono ongnai prasad rimani samung sapung omo haikeno rwngnogo o sano palaijaknai khwlaio ama saraswati jotoni langmawono rwngsrwngni beram kahamke klangthun hwnoi video report kokorang